Player. Player. Küll me täna ikka ragistame palju. Tere tulemast tagasi. Me oleme täna jäänud, õige mitte täna, vaid see nädal me oleme jäänud veidikene hiljaks. Täpsemalt 3 päeva. Jah, tõesti, ma ei ole jõudnud see 3 päeva tõesti teha, sellepärast, et kuna koolis oli viimane nädal ning oli ka nii jube palju tööd siiamaani on, siis tõesti lihtsalt ei ole jõudnud teha. Aga ma tegin endale lubaduse, et ma selle nädala jooksul pean selle asja ära tegema, sellepärast, et ma lubasin, et ma teen iga nädal. Või kui ma ei lubanud, vaid ma üldiselt ütlesin, et ma teen. Ning ma arvan, et ma peaksin tegema just selle lubaduse, sest siis on nagu see, et näed, sa ei pidanud lubadusest kinni. Siis sul on millest kinni pidada. Et ma arvan, et siinkohal peaks siis ametlikult lubaduse tegema, et mina proovin iga nädal teha vähemalt 1 episoodi. Sellega on väike probleem ka selles suhtes, et ma saan teha umbes 3 osa veel ning siis peaks saama SoundCloudis läbi see tasuta uploadimisaeg, ehk mul on 91 minutit veel. Oleneb kui palju kui kaua ma teen, kui ma teen nüüd 20-minutilised episoode, siis ma saan 4 tükki teha ja natuke peale. Et võib-olla peab platvormi mingi hetk vahetama, kas siis YouTube'i vastu või midagi sellist, aga siin on natukene aega veel, nii kaua mul on aega veel mõelda sellele, kuid kindlasti mingi lahendus leiab, lihtsalt SoundCloud on hetkel kõige mugavam lahendus, seda ma tean, ning sealt on väga hea, mõnus, lihtne kuulata, aga kahjuks see nii on ja hetkel ei ole mõtet ja ma ei näe otstarvet, et ma peaksin selle premiumi vastu ära vahetama. Õigemini SoundCloudis on täpsemalt öeldes siis 3. Üks on see tasuta, siis üks on see, et see mingi pro vist, mis siis paneb topelt sulle seda aega, mis on siis, muidu on 180 minutit saad laadida, siis nüüd sa saad siis 360, aga on ka siis viimane, mis siis on aasta jooksul oli vist aasta jooksul vist, või kuumaksega saad täitsa limitless ja sa saad veel, seal on mingid erinevad boonused juures, et sa saad vaadata, kes sind vaatab, kus sind vaadatakse, mis riigist, mis linnast, kui palju, särki-värki, aga noh, minul ei ole seda statistikat nii palju vaadata, kuna praegu on minul neid usaldusväärseid ja selliseid järjepidevaid kuulajaid, nagu ma olen aru saanud, natukene üle 10, sellepärast, et osadel on olnud 12-16 kuulamist, kuid ma olen selle küll väga uhke, sellepärast, et ma teen seda puhtalt enda pärast ning see, et reaalselt keegi kuulab, võib-olla lihtsalt mõned kuulavad toetamise pärast, et noh, et sõber teeb midagi või midagi, aga samas ma ei usu seda, et inimesed vastu tahtmist seda kuulavad. Ju siis ikkagi midagi siin huvitab. Aga muidu jah, eks ma tegelikult ootan, kuni ma saaksin ühe teise mikrofoni ka, siis läheks alles pull lahti. Aga senikaua pean ma siis läbi saama nende asjadega, mis olemas on. Mis ma siis tein vahepeal olen, miks see hilinenud on see, et siis jah, nagu ma ütlesin, siis kool saab läbi või nagu semester saab läbi ning selle raames pidi siin lõpetama asju ning samal ajal ka tööd tegema. Nii et läks jube kiireks ning kui päris aus olla, siis ei olnud ka ideid, ei olnud väga millest rääkida või sellist huvitavat juttu ei tule, sest ma tean, et viimane episood, mis mul nüüd tuli välja, 3. episood, see oli, kuna selle ma tegin pooleldi öösel, siis minu meelest, ma pean tunnistama jah, et see tõesti on võib-olla kõige parem episood. Ma ei ole sellele just kõige uhkem, aga kõik, mis ma teen, läheb ülesse nii hea kui halb. Mis minu jaoks on nii hea kui halb, sellepärast, et mine sa tea kunagi, kui tahad kuulata, siis sa saad näha, või kunagi, kui sa peaks mingile kõrgemale tasemele või platvormile liikuma,
siis on äge vaadata ja kuulata, kuidas see asi algas. nii et kõik, mis tuleb, kõik läheb. Ja teine asi, miks see siis, või kolmas asi, miks see siis hilines, on see tõesti, et jah, et on jube palju seekord nüüd enne jõule veel tööd rügatud ja rügan veel edasi, kuid just leian praegu selle hetke, õigemini mul on niisugune mingi 5 tundi oli tänase päeva jooksul, ehk siis laupäeval oli väike paus või siiamaani on ja siis ma mõtlesin, et ma nüüd teen selle saugus ära, sest et mida ma ikka sellega venitan, kui ma ei võta ennast kätte, siis ei tee seda keegi minu eest ära ja sükest motivatsiooni peab, see kõige raskem on ise ennast motiveerida. Eriti on ma sellest aru saanud nüüd selle 5 kuu jooksul, kui ma ise üksi olen pidanud elama ning sa pead, siin on päris palju seda enda motiveerimist. Siin on, vahest sa lihtsalt ei viitsi, sa just ei viitsi neid, näiteks stsenaarium. Sa sööd ära, teed mingi hullu söögi valmis, ma siin millalgi tegin kuradi kartuleid, keetsin, viskasin liha ahju, tegin salati juurde, mingi kaste ja särki-värki, hullult möksedad valmis, eks ju. Paned taldrikule ilus kõik, näeb siuke mõnus välja, väga hea ja siis paned veel kallad endale kas siis mahla või siis tookord ma vist ma mäletan, seekord ma võtsin siis jõuluporteri, oi kui hea. Ma muidu tumedat õlut ei joo, aga tume õlu on minu meelest just siuke pühade ajal siuke natuke ühesõnaga külmadel ilmadel on minu meelest tumedat õlut päris hea juua, siuke kodus mõnus annab siukse igast, on hea kallasin selle välja ja nautisin, söin, vaatasin sarja ja särki-värki ja siis saab sööka otsa ja siis paedad kraanikaussi ära ja siis kuna kõht on ka juba täis, kui mõnus uni või leiva luusse lasta, viskad jalad taeva poole, lebotad ja siis mõtled, küll ma pärast pesen. Aga ei, päris pesedki pärast ju. Ja siis nad istuvad seal päev, vahest ka 2 ja peab tõlistama, et vahest on 2 päeva. Ja siis ongi see, et sa kõnnid sellest kraanikausist mööda, sa näed neid nõusid seal ja sa tead, et sa tegelikult peaksid pesema neid, aga ei viitsi ja siis ongi seda, et siis ma lihtsalt olen pidanud mõtlema, et davai, mida ma teen, kurat, pese ära ja siis lõpuks pesed ära, see on küll väike asi, aga ikkagist see näitab minu jaoks seda, et on vaja ennast motiveerida, sa pead lihtsalt asja lihtsalt kätte võtma ja tegema ära, endal on kõvasti lihtsam, nii samamoodi nagu nende leedide paigaldamisega mul seal lae all. Oi kui kaua nendega ma venitanud olen. Ja oi kui kaua ma nüüd üks päev nendega möllasin ka veel 5 tundi möllasin, minust oligi vist 3 päeval möllasin. 5 tundi möllasin niimoodi, et ma sain alles pool lage põlema. Aga ütleme nii, et see tulemus ei tundunud üldse nagu vääriline sellele ajale, kui kaua mul läks selle tegemisega. Aga see tulemus siis, kui ma nägin, et kui ma selle voolu taha pain ja seinast veel lülitid vajutasin ja see, kui ma nägin, et reaalselt läkski põlema, siis ma lihtsalt mingi karjusin lihtsalt, see oli nagu see, et sa oma kätega midagi tegid ja sa seda tulemust kohe nägid, see oli nii mõnus ja seda on nagu mõnikord on see nagu pikemas perspektiivis nagu inimesed ei oska näha seda ette, et see pikemas perspektiivis tuleb kasuks ja see, et sa seda tulemust ise enda tehtud tulemust näed, küll mitte kohe, kui sa selle ära teinud, või mingi aja pärast. Inimesed ei näe seda või nad ei saa sellest väga tihti aru. Ning see arvatavasti ongi siis see, mis viib selle motivatsiooni alla või kaob see huvi selle asja vastu midagi teha või midagi sellist. Aga just see, et inimesed peaksid ainukene, kes sind takistab midagi tegemast, oled puhtalt sina ise. Kogu see maailm meil siin ümber, see on lihtsalt nii-öelda disainitud niimoodi, et see tõmbaks sind alla, teeks sul nagu raskemaks ja siin on niisugune lause ka, et world is designed to bring you down. Aga sina pead olema, sest et mitte keegi muu ei suuda sind motiveerida või sind
sind panna midagi tegema kui sina ise. Minu meelest see on nagu lihtsalt ega minagi sellest vahest ei haara sellest teemast nagu nii kõvasti kinni, kui ma peaksin. Aga vahest on, ma olen kuulanud ühte sükest motivational speakerit, ühte inimest ka. Ja tema on ka sellest rääkinud. Ja sellest on kohe, ja ega kui su keegi teine seda niimoodi ei maini, siis ega ise ka selle peale ei tule. Ja tihti mõnikord, kui sa kuulad, või õigemini, kui sa kuuled, siis sa ei mõtle selle peale. Ja minu meelest seal on see probleem, et sa kuuled, aga sa ei kuula. Ja ning üks päev ma just kuulasin seda sama inimest jälle, ta tuli järjekordne sükene motivational speech välja ja tal oligi selline väga lihtne mõte, et oligi see, et just see sama motivatsiooni teema, et inimene peab ise hakkama tegutsema. Mitte keegi ei suuda seda teha ning tema eest ära teha ning tema ütles ka selle sama lausega, et world is designed to bring you down. Aga et see maailm on see, mis hakkab sulle vastu, aga ainukene, kes selle vastu saab võida, oled just sina. Ning mina tean seda, et kui mina võtan midagi ette, mingi idee võtan ette ja näiteks mõtlen, et mingi, et selline teoreetiline või selline oletatav stsenaarium, et seesama raadiosaade siin. Mul oli idee, selline räige idee, et ma teen sellest suurte tulevikuplaanidega, et oma raadio ja siis kas mingi paar tuhat inimest kuulavad seda ja selle saan juba suurtematesse avalikesse raadiotesse minna rääkima, saan võib-olla mingi oma saate kuskil teha ja siis see algab kõik sellest, et ma siin niimoodi teen ja siis ma räägin kellelegi selle idee välja ja siis nad ütlevad, et jah, mis siis, tee. Ma ei usu, et see sul niimoodi õnnestub. Ja siis see on nagu nii-öelda see klikk minu jaoks, et ma nüüd peangi tõestama talle, et ma suudan seda teha. Mina tahan just sellele inimesele, kes ütles mulle ei. See, kes ütles mulle, et ei, sa ei suuda või sa ei saa sellega hakkama või see ei ole sulle tehtud või see ei ole sulle mõeldud. Et sa just sellega motiveerid või see, et keegi ütleb sulle halvustavalt, see on sulle motivatsioon midagi teha. Ja tõestada just sellele, kas või sellele ühele inimesele, et sa suudad. See ei pruugi tulla, nagu ma ennem kui ütlesin, see ei pruugi tulla paugu pealt kohe see tulemus, sa suuda seda järgmine päev venale näidata, et näed, tegin ära. Mis sa nüüd teed, mis sa nüüd ütled? See ei tule kohe üle päeva alati. Mõnel korral tuleb ja see on väga suur õnnistus, kui see tuleb. Aga enamasti see ei tule. Ning see näitab ennast mingis pikemas ajas ära. Kuskil tulevikus, võib-olla kuskil kauges tulevikus see näitab ära. Aga see inimene, kes sulle kindlasti seda ei ütles, ma nüüd ei ütle, et ta kindlasti seda mäletab. Kuid ma arvan, et 80% või 90% nendest juhtumitest see inimene, kes sulle ütles või see, kellele sa kunagi rääkisid sellest ideest ning siis, kui sa reaalselt oled selle saavutanud, ma olengi lõpuks kuskil raadiosaates omalt, näiteks teen kuradi ERR-is on mul Raadio 2 on oma saade üldse, täiesti inimesed kuulavad, mingi 5000 inimest kuulab iga kord minu raadiot ja tema satub selle raadio peale ja siis mina ütlen, et mina arvan, et 90% juhtumitest see inimene mäletab seda, et ta ütles sulle ei, sa ei saa sellega hakkama. Ja siis ta hakkab mõtlema, et sa raisk saigi hakkama. Ja mida mina nüüd teinud olen, mida mina nii kaua teinud olen, tema ei ole võtnud endal härjal sarvest kinni ning teinud midagi ära. Ta on ka võib-olla tahtnud, äkki ta on tahtnud kunagi mingit, ma ei tea, autotöökoda, tahtnud muusikuks hakata, mis iganes. Aga ta ei ole lihtsalt viitsin kätte võtta ennast ja nüüd tunneb ennast sitana selle pärast, et ei suutnud ära teha. Minu meelest see ongi see äge. Minu meelest see on üks,
võib-olla üks kahest või üks mõnest parimast tundest või siuksest feelingust, mida sa võid saada. Üks on see, kui ma suudan tõestada kellelegi, kindlasti on see üks nendest, et ma suudan tõestada sellele kellelegi, kes ütles mulle ei, sa ei saa seda teha või see ei tule sulle kasuks või see on aja raiskamine või see ei aita su, see ei too sul kodus lauale leiba, see ei toida su peret ära, see ei tööta. See ei sõna seal. Et sellele inimesele tõestada, et see on võimalik. Kui inimene lihtsalt võtab pähe ja suunab kõik oma energia ja tugevused ja nõrkused selle asja poole, et seda saavutada, siis see on võimalik saavutada. Tuleb vist olla järjepidev ning just see, jah, see on see parim tunne. Teine tunne, mis mulle väga meeldib, on see, et kui sa suudad kedagi aidata, kui sa suudad nagu, või see, kui sa oled kellelegi kas või mingi väike asi, mõnikord näiteks kas või see, et käid väljas söömas, kas siis tüdruku või sõpradega või midagi sellist, või näiteks, et jah, see sama väljas söömise stsenaarium, et tahad sõbraga välja sööma minna või sõpradega, aga üks sõprast ütleb, et kurat, et ta ei saa praegu, et ta on ikka veits keeruline või noh, samas tal rahaliselt on keeruline, et ta ei saa praegu ikka tulla või niimoodi. Aga kui sul nagu võimalus on, siis sa ütledki, ja noh, mina olen ka seda teinud, ütled, et tule kas või seltskonna pärast, tule lihtsalt kaasa. Ja siis ta ütles, et ei, et mis ma siin niisama tulen ikka istuma. Ja siis ma ütlen, siis ma olen öelnud, et kuule, et ma teen välja, et sina oled mulle teinud, mina olen sulle teinud. Jah, sul on praegu raske, aga ma tahaks just nagu, et pointi oleks selles, et sa peaks nagu selle pärast seltskonnast ilma jääma. Et sul pole finantsiliselt või majanduslikult võimalik. Okei, kus sa seda pidevalt teed ja jube palju teed, siis inimestel hakkab jääma jah, selline teine mulje juba ja hakkavad sinust valet aru saama kujundama. Aga just need mõned korrad, kui sa seda teed, siis on see minu meelest siuke hea. Aga seda ainult juhul, kui sul muidugi endal võimalik on. Eks iga inimene otsustab ise, kas neil on see võimalik. Aga ma ei ütlegi, et sa pead nüüd mingi räigek välja kulutama või midagi, aga lihtsalt, et leida see lahendus, et inimene saaks samamoodi seltskonnas viibida, ilma, et ta peaks nüüd selle pärast põdema, et ta ei saa minna inimestega välja, et tal ei ole võimalik. Seda muidugi siis, kui ta ise ütleb, et tal ei ole raha ja ta ei taha tulla. Et noh, pushima ka ei pea peale. Aga just see, et need väiksed asjad, mis mõne inimese, mis sulle tundub nii väikene asi või niisugune, noh, enesest mõistetav, võib kellelegi teisele tähendada nii palju. Ja ta ei pruugi sulle seda välja öelda, aga ükski inimene ei suuda ennast varjata siis nagu väljendamises selle eest. Kuskilt sa ikka näed, et ta väga väärtustab seda, isegi kui ta on selline inimene, kes ei julge välja öelda asju. Ja kui sa seda näed, siis sa saad aru, et sa oled teinud midagi head ning minu meelest me elus võiksime olla rohkem siukseid hetki võiks rohkem olla, siis me nagu väärtustame rohkem nii sõprust, nii suhteid kui ka üleüldiselt seda, kuidas seda öelda, seda sellist, ma isegi ei oska öelda, mida me väärtustame rohkem, kuid ma arvan, et see ei teeks paha, kui meil oleks natuke rohkem siukseid hetki oma eludes näha. Ma vaatan, et ma olen nüüd päris pikalt läinud siuksele motivatsioonirändele või siuksele kõnele, aga näed,
suutsin ühest väiksest side note'ist alustada ja tuligi, näed, kurat, terve jutt välja, noh. See on, hea tunne on see, kui see niimoodi mul välja tuleb, et ma suudan peast jälle tulistada niimoodi, sellepärast, et siukseid mõtteid on mul väga palju peas. Aga ma ei oska seda kunagi nagu sõnadesse panna või selles mõttes ma ei ole seda, siukseid, raske on seda kellelegi välja rääkida niimoodi, et õige mõte tuleks välja, sest noh, minu meelest eestlastel ja kombe kohaselt on, ei ole väga siuke näost näkku suhtlemine ja ausalt või siuke tunnete väljendamine või enda mõtete siuke tugev välja selgitamine ei ole just kõige nagu kõige noh, eestlased väga ei tee seda. Aga noh, praegu siin niimoodi üksinda panna, tulistada siia mikrofoni välja kõike seda, see on päris hea tunne. Ma loodan, et äkki keegi tunneb samamoodi ja võib-olla nõustub, võib-olla ei nõustu. Seda saab puhtalt väljendada mulle kirjutades kuhugi, kui te nõustute või ei nõustu. Aga ei pea. Mina ei käisi midagi. Ma lihtsalt loodan, et tundsite ennast väga siukse mõnusana ning ma loodan, et jõudsite ka mingil järeldusele pärast seda juttu. Nii et täna näed, läkski puhtalt ühe teema peale, mis minu meelest on päris hea võrreldes eelmist episoodi. Väikene siukene comeback. Aga ma arvan, et tõmbangi vaikselt otsad kokku, kuid me jätta ikka väiksest punktist, mida mina täna õppisin või mida mina täna teada sain. Ma sain täna väga palju asju teada, aga kõige parem või kõige siukene jällegist, mis silma paistis kohe, oli see, et täna ma sain teada, et seal on siukest tüüpi, mis on siis bakter või siukene jah, bakter, inglise keeles on fungus. See on siuke sambla moodi asi, siuke nuustik, noh. Aga see on nagu bakter. Issa, ma ei tule see sõna meelde. Oot. Ei, ma pean ikka otsima. Mis asi see fungus on? Kohe. Seen. Noh, seen. Muidugi, seen. Täna ma sain teada, et on olemas sellist tüüpi seen, mille nimeks on Spongiforma squarepantsi, mis siis on nimetatud ühe selle siis tegelase, ehk siis Käsna-Kalle Kantpüksi järgi, ehk siis SpongeBob SquarePants, ehk siis see on, tema nimetus on sellepärast, et ta on okei, jah. Ma isegi ei tea, miks see on. Aga täna ma sain teada, et siuke seen on olemas, nagu Käsna-Kalle Kantpüks. Spongiforma squarepantsi. Ma tänan, et te kuulasite ning visake siis Facebookis laiku, kui soovite. Pange episoodile leheküljele, mis iganes mulle kõigele. Ning olge muhedad ja kohtume järgmine nädal. Ehk siis kolmapäeval.